road attach mati kinibole mon ase koile etu video sabi. Etu 2 bigha mati bikri kuri ase. Moi mati laga video nabana time te hodai pata tu moi check kore. Etu para apni khan bi aise koile bhal para check khan kura piche te deal kuribi koina etu bi moi janai di ase de. Location koi dibo, Zion Hospital la junction para gusa piche te rasta tu apni khan etia screen te dikhi ase. Pura banai dibole ase de, black topping, soling mari na thaka tu apni khan dikhi ase. Etu olop kacha rasta tu enia tu olop jabo, ja piche te junction ekta pabo, right te jabo. Right para olop ja piche te black topping tu start hoi jabo. Etia apni khan on screen dikhi ase. Etu black topping tu location tu black topping ase. Aro mati bikri kuri thaka location tu ase Baman Pukhuri te thakibo. Baman Pukhuri A koi de etu ke, olop niche te jaile B ase koise. To pastor bhai khan bi moi ke kotha kurise, dam khan la tu moi ke koise. To dam khan moi tahan ke koisile, dam tu thik ase koise, dam uthi jaise koise yate. To apni khan bi ahibi, ahi kena sai sabi, moi etia apni khan ke rate tu last te janai dibo de. Zion Hospital par kuri na piche te ita pata dikhibo de. Ita pata par hua piche te thik etu ita pata la samne te thakibo etu mati bikri kura tu. To moi etia bitor te jaina dikhai dibo. Yate post ekta dikhi ase. Etu post para iphale bikabole ase. Etu same malik la ase koise de. Hoilebi malik para etu he bikabo koise, etu side tu. To 2 bigha bikabole ase koise de. Road kinar para lui kena iphale pura ja tu 2 bigha punchi jabo. To iphale side tu bi bikabo, etu bi bikabo. To moi apni khan ke yate para dikhai di ase mati tu. Bishi piche te najabo, hoilebi etu khan bikai ase. To ajikali sob manu enika pani kheti karne ajikali bikai ase mati. Aro ghor khan banabole start hoi jaise ajikali. To apni khan ahi kena sabi, 2 bigha mati ase de. To mati tu moi enia kurina dikhai di ase, apni khan ahibi, ahi kena sai sabi. To dam bi iman bishi nohoi, tahan manga bi olop urgent sale hoa karne tahan dam komti para bikai di ase de. Mati la details khan moi sob share kuri dise, mati bi dikhai dise, road attach ase, 2 bigha ase, asking rate ase 320, negotiable hobo de. Malik la contact number screen te ulai ase, aro etu 320 koa bi etu fix nohoi, negotiable hobo de koina etu bi apni khan ke janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.